lom. Sawadikap hai. Woe leumo wéh tuha kong kong bu hai. Kong mangat pajoh bukheung kong. Oho, bu tu'um lom hai. Bul, meunyoe na ngon dua muka nyan kiban meunurot droeneuh? Nyan adalah salah satu ciri-ciri oktopus. Kau tahu oktopus apa? Oktopus itu adalah gurita. Na ka kalon abah gurita padum boh? Nyan keuh nyan oktopus. Imeukeue bèe bu, meulikot bèe ék oktopus. Cut Bul, peue beda oktopus ngon munafik? Hana beda, oktopus nyan ngon munafik 11-12 akai. Hana jiôh-jiôh beda. Si oktopus lagèe nyan cit, munafik lagèe nyan cit. Cuman laén versi sagai. Oktopus hewan, munafik manusia. Tips agar bisnis sukses kiban, Kak? Ibarat ureueng meukat, "Kak, na rukok?" "Hana." "Kak, na rukok?" "Hana." "Kak, na rukok?" "Hana." Keu singoh, mantong cit tanyong, "Kak, na rukok?" "Na." Begitu juga bisnis. Usaha, usaha dan berdoa, insya Allah bakal sukses. Jangan putus asa. Cut Bul, neupeugah tapeulewat ganja u Kalimantan that payah, tapi pakon mantong jeuet lewat? Nyan dikarenakan na ureueng dalam ataupun ka lheueh peupanjangan pajak. Lagèe ibarat kata tanyoe ka leupah piléh, adak hana laén nyang ruhiek pih jeuet, nyang peunteng na lakoe. Cut Bul, miseue na cewek teuh dilakèe silop Pedro, meunyoe tagantoe ngon silop hotel ék jeuet? Nyan lagèe kuah beuleumak u bèk beukah, cewek beutari modal bèk teubiet, nyan meusigoe ju ngon boh ara nyoe keudeh lam krueng tatiek. Bul, meunyoe cewek lagak galak keu tanyoe dan ngon ureueng chik jih ka seuréng tamanyang, kiban ék paih? Paih, cukôp brat paih, lagèe filem sinetron, Aku Pacaran dengan Anaknya tapi Menikah dengan Ibunya. Bul, kiban cara mangat na cewek, sedangkan muka pas-pasan? Hana peue sayang muka pas-pasan, nyang penting dompet berkelebihan. Meunyoe dompet berkelebihan, jangankan cewek, jén pih meungon. Meunyoe dompet kosong, jangankan cewek, jén pih han ipeutoe. Bagaimana cara kakak membagi waktu terutama untuk masak karena kondisi ada dua anak kecil? Anak bukan jadi suatu alasan, Cut Bul Lovers. Jadi kalau misalkan anak udah tidur, langsung gerak masak apa segala macam. Bèk gadoh stalking, pat neubloe bajèe jih, pane péng, pane méuh, kok le that, nggak akan kelar masak. Cut Bul, kiban meunurot droeneuh, ramé that inong jinoe gadoh lalè ngon HP, lakoe-lakoe hana meureumpok peureumeun lé. Hana payah peureumeun, pelakor sudah menanti di luar sana. Jangan salahkan suami apabila suami digoda pelakor, karena semua itu tergantung istri di rumah. Cut Bul, meunyoe sama-sama ipar sép kepo ngon tanyoe, dumpeue geutanyong dari A sampai Z, kiban tasikapi? Meuitanyong mantong pih han jeuet, awak nyoe sép gawat itanyong mantong, ya Allah, cukôp brat sombong-sombong awak kah. Meutatanyong nyan padum kak, nyan han jeuet lé tatanyong. Kupok HP tu. Peugah haba bahasa Thailand, Cut Bul, kong li pai long. Sawadikap hai. Woe leumo wéh tuha kong kong bu hai. Kong mangat pajoh bukheung kong. Oho, bu tu'um lom hai. Bul, kiban peundapat droeneuh meunyoe ramé ureueng nyang contoh atau ceplak bisnis tanyoe? Hana payah yö hai Cut Bul Lovers, rezeki nyan hana salah pintoe, meunyoe memang ka rezeki tanyoe, lam bibi rhot u luwa, nyang peunteng peurumoh lakoe bèk icok igob, nyan bèk tuwoe. Bul, kiban rhot tapeugöt meunyoe lakoe tanyoe i luwa gadoh ngon HP, i rumoh pih gadoh ngon HP, nyang phon. Peugah beugöt-göt, "Hai bang, bèk gadoh ngon HP, lôn pih butuh perhatian." Karena ureueng agam nyoe hana tapeugah hana peka. Memang nyang hana peka cit, cok HP phok, diteujeuet. Ilôn lagèe nyan saban. Cut Bul, peue salah nyoe lheueh tapacaran ngon abang, lheueh nyan tapacaran lom ngon adoe dih? Hana salah. Nyang salah mo riub hana paih lé. Dum nan gatai, lagèe hana agam laén. Cit peureulèe keudong deuek bak lôn saja-saja awak kah. Cut Bul, meunyoe dipeugah sayang keu tanyoe, tapi ngon cewek laén dijak cit, kiban nyan Cut Bul? Ngon cewek laén pih sayang, ih. Ban kai peugah sayang ngon tanyoe udah menjamin kesetiaan. Tidak, sayang. Itu cuman iklan, iklan mandum, jangan baper. Cut Bul, miseue na ureueng tuha gadoh jungkat keueng keu gob, peue tapeugöt nak seungab geuh? Hana payah peugöt sapeue, karena ureueng tuha nyan kembali lagi menjadi balita. Jadi kasih dia bakong asoe, jangan pernah kasih dia apa-apa ya. Teukeudi peue barang kapum daleh buet tanyoe, ureueng tuha tung-tung daleh. Bul, lôn rindu keu seseorang, tapi rindu keu lakoe gob, kiban nyan? Nyan hana saban. Peunawa jih hanya bak reudeup. Meunyoe kon bak reudeup, capli ubeut. Meunyoe kon capli ubeut, tukoe u. Laén hana cara. Boh peue tarindu keu lakoe gob. Lagèe hana agam laén ku ikèe.